Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere böyle kütür kütür ve asla yumuşamayan acur turşusu tarifi hazırlayacağım. Baştan da belirtmek isterim ki arkadaşlar, tarifimi kesinlikle gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Vermiş olduğum püf noktalarını kaçırmadığınız müddetçe inanın ki 2 sene dayanıklı bir acur turşusu elde edebilirsiniz. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi hemen böyle kabıma alıyorum ve yan tarafa acurlarımı doğramaya başlayacağım. Ben böyle bu büyüklükte doğruyorum. Sizler istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Acurumu da temiz olacak şekilde yıkadım. Sizler de acurunuzu temiz olacak şekilde yıkayın arkadaşlar. Hatta yarım saat önceden sirkeli suya bırakın. İyice temizlensin acurumuz sirkeli suyun içinde. Sonra 2 sudan daha geçirin ve turşunuzu öyle hazırlayın. Çünkü sonradan yıkama gibi bir şansımız olmuyor. Baştan çok temiz yıkamalıyız turşuluk malzemelerimizi. Şimdi hepsini sizlere gösterdiğim gibi doğrayıp bitireceğim. Evet, bütün acurlarımı doğrayıp bitirdim. Şimdi sarımsağımı bidonumun altına ilave edeceğim. Sarımsağımın da miktarı 3 baştı. Ben 3 baş kullanmak istedim. Çünkü benim acurum 2 kilo. 2 kiloya 3 baş sarımsak yeterli benim için. Ama sizler fazla yapmak isterseniz arkadaşlar sarımsağınızı daha fazla kullanın. Yani fazla yapacaksanız turşunuzu bu sarımsak az gelir. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi hemen böyle bidonumun altına sarımsağımdan ilave ediyorum. Sonra acurumdan ilave ediyorum. Şimdi yine biraz da ortasına sarımsak ilave ediyorum. Ben nohut kullanmıyorum bu arada. Bunu da belirtmiş olayım. Eğer sizler kullanmak isterseniz nohut bidonunuzun altına 7-8 tane ilave etmeniz yeterli arkadaşlar. Dediğim gibi ben nohut kullanmıyorum. Ben geçen yıl nohut ilave etmiştim ama beğenmedim. Beğenmediğim için de bir daha da turşularımda nohut kullanmadım. Sizler kullanabilirsiniz eğer seviyorsanız turşunuzda nohut kullanmayı. Biraz daha sarımsak ilave ediyorum. Evet, tamam, yeterli. Bidonum doldu. Fazla da doldurmaya gerek yok. Bu kapak hizasına kadar doldurmamız yeterli. O kalanına da küçük bir kavanozuma ilave edeceğim. Evet, kalan acurlarımı da bidonuma ilave ettim arkadaşlar. Kavanozuma ilave etmeyeceğim. Böyle bidonumu vurunca üzerinden yer açıldı. Yer açılınca da kalan acurlarımı da üzerine ilave ettim. Yani gördüğünüz gibi bir bidon turşumuz çıktı. Şimdi gelelim en önemli aşamasına turşumuzun. Şimdi üzerine 1 su bardağı kaya tuzu ilave ediyorum. Kesinlikle kaya tuzu ilave edin turşunuza arkadaşlar. Çünkü neden derseniz diğer tuzdan ilave ederseniz yani yemeklik tuzdan turşunuz çok uzun süreli dayanmaz. Bunu da belirtmiş olayım. Üzerine 1,5 su bardağı da elma sirkesi ilave ediyorum. Yine hemen sirke ile alakalı da bir püf noktası vermek istiyorum. Kesinlikle sirkenizin kalitesinden emin olun. Eğer kalitesiz bir sirke kullanırsanız turşunuzda turşunuzu bozacaktır ve çürütecektir. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi üzerine 1 tatlı kaşığı da limon tuzu ilave ediyorum. Ve üzerine su ile dolduruyorum.
Hemen suyla alakalı da bir püf noktası vermek istiyorum. Kesinlikle turşularınızda hazır su kullanın. Çünkü musluk suyu fazla arıtılmadığı için yine turşularımızda çürümeye yol açacaktır. Böyle kapak hizasına kadar doldurmanız yeterli. Hemen bunu da belirteyim. Eğer hazır su kullanmak istemezseniz musluk suyunuzu iyice kaynatın ve tamamen soğuttuktan sonra turşunuzda kullanabilirsiniz. O da hazır suyun görevini görüyor arkadaşlar. Ama kaynatmadan suyunuzu kesinlikle turşularınızda kullanmayın. Ben eğer hazır su kullanmayacaksam musluktaki suyumu sizlere anlattığım gibi hazırlıyorum ve kullanıyorum. Şimdi bidonumun ağzını kapatacağım. Şimdi önce bidonumun kapağını kapatmadan böyle streçimle bidonumun ağzını kapatıyorum. Sonra kapağını kapatacağım. Bunu yapmamın nedeni de arkadaşlar, bu bidonumuzun ağzını ne kadar kapatırsak kapatalım hava almaya müsait. Bu nedenle de bu şekilde önce streçinizle bidonunuzun ağzını kapatın, sonra kapağını kapatın ve bu şekilde de asla hava almıyor. Ama bu şekilde yapmazsanız kesinlikle bidonumuz hava alıyor ve turşumuzu da çürütüyor. Bu püf noktasına kesinlikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Evet, bugünkü turşu tarifim de buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Yine aklınıza takılan sorularınız olursa tarifimle alakalı yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Ve tarifimi de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Asla hiçbir şekilde çürüme veya yumuşama olmuyor. Bunu da belirtmiş olayım. Ve başka turşu tariflerimi de bu tarifimin üzerine etiketleyeceğim. Eğer merak ederseniz diğer turşu tariflerime de bakıp yapabilirsiniz. Bunu da belirtmiş olayım. Turşumuz da 15-20 gün sonra yetişir, açıp tüketebilirsiniz. Ve beni buraya kadar da izlediyseniz bir tıkla ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Ve tariflerimi beğeniyorsanız sosyal medyalarınızda ve sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.